Hello agus fáilte romhaibh isteach go dtí an ceiliúradh seo ar Cholm Cille, naomh clúiteach Thír Chonaill a rugadh 1,500 bliain ó shin. Dar leis an tseanchas, gar do Loch Gartan i nDún na nGall a rugadh, a tógadh agus a fuair Colm Cille a chuid scolaíochta. Fiosróidh muid scéal Cholm Cille é féin, an t-eolas atá againn ón stair agus ón bhéaloideas agus an tábhacht a bhaineann leis an bheirt acu sin chun léargas a fháil ar an chineál duine a bhí i gColm Cille agus an tionchar a d'imir sé ar dhaoine anseo in Éirinn agus in Albain. Rachaidh muid ar aistear ar shlí Cholm Cille, aistear lán ceoil, amhránaíochta agus scéalaíochta, agus cuireann muid fáilte romhaibh teacht ar an aistear sin linn. Tá mé anseo ag Ard-Eaglais Naomh Adhamhnán agus Columba, nó Colm Cille, anseo i Leitir Ceanainn. Tá íomhá de Cholm Cille greanta i gcloch na hArd-Eaglaise seo, ach cérbh é Colm Cille? Criomhthann Mac Fheilimí an t-ainm a bhí ar Naomh Cholm Cille nuair a tháinig sé ar an tsaol anseo i nGartan. Creidtear gur anseo ag Leac an Chuaigh a tháinig sé ar an tsaol. Feilimí Mac Fhearghusa a bhí mar athair aige, flaith de chuid Chineál Chonaill, agus Eithne a bhí mar mháthair aige. Nuair a bhí Criomhthann ina ghasúr óg chuaigh sé ar altramas chuig Cruithneachán, sagart a bhí ina chónaí i nDoire Eithne, nó Cill Mhic Réanáin mar a thugaimid air sa lá atá inniu ann. Agus nuair a bhí sé ar altramas ag Cruithneachán ansin, d'fhoghlaim sé cuid mhór de na rudaí a bhíonn de dhíth ar dhuine óg. D'fhoghlaim sé an scríbhneoireacht, an pheannaireacht agus na scileanna eile a bheadh a dhíth ar laoch óg. De réir scéala agus de réir na tuairisce atá faighte againn ó Mhánas Uí Dhónaill, mheas Dia nach raibh an t-ainm Criomhthann ró-fhóirsteanach don ghasúr naofa. Criomhthann, ar ndóigh, ciallaíonn sé sionna. Agus deirtear gur chuir Dia é in intinn na bpáistí a bhíodh ag súgradh le Criomhthann, Colm. a thabhairt air, agus is as sin a fuair muid an t-ainm Colm Chille. D'fhan Colm tamalt ansin i nDoire Eithne le Cruithneachán, agus níos faide anonn chuaigh sé ar aghaidh go go Maigh Bhile, atá anois i gContae an Dúin, áit a ndearna sé staidéar le Finian, agus ina dhiaidh sin chuaigh sé ar aghaidh go dtí Mainistir chlúiteach Cluain Ioraird i gContae na Mí. Is oilithreacht é achan saol Críostaí. Ná déan dearmad, an chéad rud a dúirt Dia le Abraham ná, Éirigh agus imigh as teach d'athar agus gabh chuig áit a dtaispeánfaidh mé duit. Agus d'imigh sé ar oilithreacht. Agus tá muidne, na Críostaithe, ag dul ar oilithreacht ó shin go Ierúsalem, chun na Róimhe. Anseo in Éirinn, táimid ag dul ar oilithreacht go Loch Dearg. Agus anois tá deis againne dul ar oilithreacht i slí Cholm Cille. Colm Cille a chuaigh ar oilithreacht é féin as Éirinn go Oileán Í. Agus anois táimid chun toiseacht i nGleann Cholm Cille, siúl timpeall Chontae Dhún na nGall, Cnoc na Naomh, amach go Toraigh, anseo go Gartán, áit ar rugadh Colm Cille, agus isteach i Leitir Ceanainn agus trí Ráth Bhoth go Doire. Deis againne an an oilithreacht sin a chur i ngníomh agus muid i slí Cholm Cille é féin, ag leanstan a choiscéimeanna. Bhí oilithreacht meánaoise ann a nasc roinnt áiteanna i gceantar Ghartán a raibh baint acu le luathshaol Cholm Cille. Tá cuid mhaith de na stadanna ar Shlí Cholm Cille sa cheantar seo mar chuid den oilithreacht sin. Ní Gartán amháin atá nascaithe le Colm Cille. Tosaíonn Slí Cholm Cille i nGleann Cholm Cille i ndeisceart Dhún na nGall, áit go bhfuil ár dtriall anois. Ó tháinig Colm Cille go Gleann i ndiaidh Cath Cúl Droimne. I ndiaidh Cath Cúl Droimne tháinig uafás mór air. Nuair a chonaic sé go raibh 300 duine marbh ar pháirc an áir. Ins an am sin Bhí fear naofa ina chónaí ar Inis Muirí darbh ainm Murtagh air. Agus sé'n chomhairle a thug Murtagh dó go gcaithfeadh sé an mhéid daoine a fuair bás an lá sin ar pháirc an áir a thabhairt chun Críostaíochta agus é a dhul ar a choigríoch leis sin a dhéanamh. Ach bhí rud amháin ag cur imní air. Bhí eolas aige go raibh ceantar amháin in Éirinn, ná paróiste beag, nár bheannaigh Naomh Pádraig riamh, agus ba é an tSeanghleann. Agus nuair a tháinig Naomh Pádraig go teorainn an Ghleanna, chonacthas dó go raibh na diabhail a dhíbir sé as Connachta na blianta fada roimhe sin. Go dtáinig siad trasna Báighe Dhún na nGall agus go raibh siad ina gcónaí insa Ghleann agus go raibh ceo draíochta fá thaobh daofa. Tháinig, nuair a tháinig Naomh Pádraig Eaglais Teorainn na Gleanna, dúirt sé an lá sin, bhí sé ag éirí sean, go mbeadh fear óg ag teacht ina dhiaidh, a mbeadh cumhacht aige díbirt a chur ar na hainspiorad amach as an tseanghleann. Agus de réir an tseanchais rinne Fionn Mac Cumhaill, rinne seisean an t-anagra san chionn céanna. Lá a dhiúltaigh an cú clúiteach Bran dul isteach insa ghleann ina dhiaidh óg. Chuir seo iontas mór ar Fionn nuair a chonaic sé gur dhiúltaigh an chú dul isteach insa ghleann. Chuir sé ordóg ina bhéal go bhfuair sé fios an scéil agus chonacthas dó an lá sin go mbeadh fear ag teacht a mbeadh cumhacht ar leith aige ruaig a chur ar na hainspiorad. Ach nuair a tháinig Colm Cille go dtí teorainn an ghleanna, Ar thaobh Chill Chartha den abhainn, bhí ceo draíochta ar thaobh Ghleanna den abhainn agus caitheadh saod agus mharaigh an saod fear de mhanaigh Cholm Cille. Bheannaigh Colm Cille an saod agus chaith sé an saod trasna isteach insa cheo agus an bomaite a chuaigh an saod i dtalamh tháinig bláth blas ar an saod agus d'fhás crann coileann ann. Tháinig Naomh Colm Cille tháinig sé trasna an abhainn isteach sa ghleann agus bheannaigh sé an talamh agus ghuigh sé chuig Dia gléas a chur aige dhíbreochadh na hainspiorad amach as an ghleann agus tháinig sin chuige, cloch ghlas ghéar ghobánach agus clog. Thosaigh Colm Cille ag caitheamh an chloch ghlas roimhis agus bhí fear dá chuid manaigh ag bualadh an chlog. Agus níor stad sé go dtug sé na diabhail uilig roimhis agus thug sé na diabhail chuir sé trasna mullach an chnoic iad iomlán an bhealaigh, dhíbir sé roimhis iad, chuir sé amach as an fharraige mhór iad, an áit agus an t-ainm ar an áit go fóill ná Screig an Diabhail ná Carraic an Diabhail ná Carraic na nEoin, cibé mian leat ainm a thabhairt air. Agus tá sé ráite ón lá sin go dtí an lá atá inniu ann go bhfuil na diabhail ansin amuigh ins an fharraige. Agus beathaigh gránna éisc a rinneadh daofa. Agus iascaire ar bith a gheibheadar thógadh iad an eangach nó ar uan, raibh deifre mór ar iad a chaitheamh amach. Ach deireadh bunadh Helen, fad a choinnigh siad ag iascaireacht an cheann glinne le sruthlínte, gur rónta a rinne sé daofa, agus gur sin iad na rónta diabhail a bhí ag ithe na bradáin amach as a gcuid línte, agus na créatúirí bochta, b'fhéidir go raibh an ceart acu. Is trua gan mé i gcónaí nuair agadan Seachtain nó dhó go gcóir sean málainn tú. Mise gach neoin bheith sa seoladh go teallaigh dos méibh a baint gnó faoi theorainn an bhaile seo. Saoilín ná rún. Márún is márún gan hún le gaol againn, scóraí do chroí. Tá cailín beag thíos anseo bhfuil pháirc maith fís aici, Nóta na chúl 's níl ainm ar aici. Síleann sí féin go bhfuil spalpadh ar fear aici 's fearn sean leor duit tré fear ar bith aici. Saoilín ná rún. Márún is márún gan hún le gaol againn, scóraí do chroí. Nuair a thigim ón sliabh 'gus cliabh den mhóin orm, Suímse síos, bíonn fuacht agus tuirse orm. 'Se dúirt an fhear ná cliabh gan stiall de do bhrat agam 's trua gan do ghaol beag thiar faoin fhód agam. Saoilín ná rún. Márún is márún gan hún le gaol againn, scóraí do chroí, Saoilín ná rún. Márún is márún gan hún le gaol againn, scóraí do chroí. Leanann Slí Cholm Cille i nGleann Cholm Cille bealach Thuras Cholm Cille, turas atá mar chuid de thraidisiún láidir oilithreachta ón Mheánaois. Bhuel, inseoidh mé an méid a bhfuil ar eolas agamsa anois. Ná mo láthair atá anois ann, tosaíonn sé thall ansin ag an Eaglais Ghallda. Agus agus anall, tá an chéad stad ansin anois, agus anall ansin an áit a bhfuil an crois, ar an mullach ansin. Aníos an bealach sin ansin, an line a thagann siad air, agus trasna thart ar chúl sin go dtí mullach na croise ansin. Anuas ansin go dtí an áit seo anseo, bhuel tá. Téann tú thart ar na carna ansin, thart ar an dóigh sin, na trí chinn i ndiaidh a chéile, agus ansin thart ar an tséipeal anseo. Bhuel, tá leabaidh Cholm Cille istigh ansin. Istigh sa tséipéal. Siar leat ansin faoin chreig sin, Creag na bhFoirbheidh, trasna go dtí an áit a bhfuil an bád, Umar Ghlinne a thugann siad air, nó bád, thiocfadh leat bád Cholm Cille a thabhairt air, tá sé déanta i gcruth charraig. Trasna an bhealach mór ansin go dtí, tá trí stáisiún ar an, san Fhothair. Agus anuas ansin uafa sin chomh fada leis an ghaineamh ansin tá cros ansin le taobh na sean-Mheiriceá. Anall faoin chaiseal tá turas an tá stad eile ansin faoin chaiseal. Agus nuair atá sin déanta téann tú trasna díreach na habhna agus aníos chomh fada leis an leis an sean leis an t-eaglais sin thall agus tá carnán eile ar an taobh thoir de, agus sin an turas déanta. Sin an dóigh a níonn siad anois é, i mo láthair, ach roimhe seo, ba ghnách le bunadh na h, bunadh an bhaile seo, toiseacht ansin i mullach na Croise, bunadh Fhearais thosaigh siad in áit na nGluain, agus ach an turas a dhéanamh agus a chríochnú ag an áit amháin. Bunadh taobh ó thuaidh, thosaigh siad ag Clochán Aonaigh agus chríochnaigh siad ag an áit sin. Agus an bhunadh a bhí taobh thoir de sin, sin na mínte agus an tsléibhe agus suas Ceann na Coilleadh na taobh na háiteachaí sin, thosaigh siad ar an Fhothar ansin. Ach bhí, bhí tú a dhéanamh, Ba chóir a dhéanamh Lá Cholm Cille nó Domhnach ar bith idir sin agus Lá Fhéile Mhuire san Fhómhar. Tá foinsí stairiúla againn ar Cholm Cille, ach fosta tá cuid mhaith ar eolas againn faoin naomh mar gheall ar an bhéaloideas. Ní mór dúinn éisteacht leis na finscéalta chomh maith leis na fíricí chun léargas iomlán a fháil ar Cholm Cille agus an tionchar a bhí aige ar dhaoine a thuigbheáil. Seo blaiseadh anois den bhéaloideas a bhaineanns le Colm Cille. Aon lá amháin bhí Colm Cille amuigh ag siúl thart fá Loch na mBradán. Tháinig ocras air agus dúirt sé go rachadh sé fhad leis an teach seo chun bia agus balgam a fháil a ghlacfadh an chuid eile den bhealach é. Ach chonaic bean a' tí Colm Cille ag teacht. Ní bhfaighidh sé greim den bhradán sin atá istigh sa phota agamsa, ar sise. Bhuel, isteach le Colm Cille. A bhean a' tí, arsa seisean, an dtabharfá greim le hithe domh, tá mé amuigh ó mhaidin agus tá mé lag leis an ocras. Ó, arsa sise, níl bia ar bith istigh sa teach agamsa. Agus goidé atá istigh sa phota agat? arsa Colm Cille. Ó tá, arsa sise, uisce gala. Thiontaigh Colm Cille agus ar seisean ag dul amach fríd an doras, Mura raibh bradán ann, go raibh bradán ann, ach má tá bradán ann, ná raibh bradán ann go deo. Agus i gcónaí roimhe sin bhí neart bradán i Loch na mBradán, ach ón lá sin go dtí an lá inniu ní bhfuarthas bradán ar bith i Loch na mBradán. Agus Colm Cille is cúis leis sin. Thar aon rud eile ba fhear naofa é Colm Cille. Rachaimid anois go Droim Thuama go gcloisfidh muid fán tionchar a bhí aigesean agus a chuid mná ar shaol Críostaíochta na hÉireann. Tá muintir Dhroim Thuama an-bhródúil as na trí ionaid mainistreach atá suite gar dá chéile sa cheantar acu. Siad sin Ráth Chúnga a bhunaigh Pádraig agus Bríd sa bhliain 440, Droim Thuama a bhunaigh manaigh Cholm Cille ar iarratas Rí Ainmire, Rí Chineál Chonaill, sa bhliain 560, agus Baile Mhic Ruartaigh a bhunaigh manaigh Cholm Cille blianta ina dhiaidh sin. De réir muintir na háite, sé Earnán a bhunaigh Droim Thuama. Deir Adhamhnán sa leabhar Betha Cholm Cille gur cuireadh Earnán i nDroim Thuama agus go bhfaca sé soilse sa spéir an oíche a cailleadh Colm Cille. De réir an bhéaloidis, rugadh Adhamhnán i nDromann Lathaí. Meastar gur chaith sé tamall i nDroim Thuama mar mhac léinn sula ndeachaigh sé go hOileán Í. Sé Colm Cille a rinne cóip gan chead de Leabhar na Salm de chuid Fhinian. D'iarr Finian air an leabhar agus an chóip a thabhairt ar ais dó. Thug Colm Cille an leabhar dó ach ní raibh sé sásta scaradh leis an chóip. Cuireadh an cheist faoi bhráid Cúirt na mBreitheamh. Sé an breith a tugadh ná, Is léi gach bó a lao agus is léi gach leabhar a chóipleabhar. Is ansin a tharla cath i gCúil Dreimhne idir arm an Ard-Rí agus lucht leanúna Cholm Cille ó Chineál Chonaill, Cineál Cairpre agus Cineál Eoghain. Buadh ar arm Dhiarmada an Ard-Rí agus maraíodh mórán. Coinníodh an leabhar i scrín luachmhar airgid in Uaimh, atá fós ann, faoi choimirce Chlann Mhic Robhartaigh ag Mainistir Baile Mhic Robhartaigh. Sé lámhscríbhinn simplí atá ann. Tugadh an Cathach air mar go mbíodh sé dhá thabhairt amach os comhair laochra Uí Dhónaill lá an chatha chun iad a spreagadh. Tá clú ar an naomh ar fud na hÉireann, ar fud na hAlban, b'fhéidir go bhfuil b'fhéidir níos mó ná 60 eaglais agus mainistir, mainistreacha in Albain atá ceangailte le scéal Cholm Cille. Níor bhunaigh an naomh é féin iad. Agus tuaisceart na Shasana freisin. Agus ar an Mór-Roinn, scaipeadh an scéal go mór an leabhar seo. Seo macasúil den lámhscríbhinn scríbhinn a rinne a scríobh Adhamhnán, Naomh Adhamhnán nó Adhamhnán, timpeall 700 nó mar sin agus sin Beatha Cholm Cille nó i Laidin Vita Columbae agus tá an lámhscríbhinn sin, mar shampla, tá an lámhscríbhinn seo, an fíor-lámhscríbhinn, tá sé in leabharlann san Eilvéis, so scaipeadh an scéal you know ar fud na Mór-Roinne, go mórmhór tar éis an leabhar sin scríofa ag Adhamhnán agus mar a tharla tá leabhar agam féin scríofa faoi Adhamhnán Naomh ach Ag caint faoi lámhscríbhinn, tá go leor de na lámhscríbhinní is tábhachtaí agus is suimiúla as Éirinn ceangailte le scéal Cholm Cille. An lámhscríbhinn is sine atá againn ná, an t-ainm atá air anois ná An Cathach agus cóip de na Psalms atá ann agus. Deirtear gur scríobh Colm Cille é féin an leabhar sin agus ní féidir linn sin a chruthú nó, ach b'fhéidir gur scríobh sé, baineann sé ón aimsir, an am ceart agus tá sé caomhnaithe anois sa leabharlann den Acadamh Ríoga i mBaile Átha Cliath agus tá sé le fáil. Agus mar shampla an Leabhar Darú mar shampla, an. Lámhscríbhinn iontach álainn, go leor pictiúr agus rudaí mar sin. Arís is as mainistir, mainistir a bhí ceangailte le cultas Cholm Cille. Is i Shasana, an lámhscríbhinn is tábhachtaí ó Shasana, The Lindisfarne Gospel, Soiscéal Lindisfarne. Lindisfarne, sin oileán beag taobh in aice le, bhuel, cúpla gar do an chathair Newcastle upon Tyne agus arís mainistir a bhí gaolta le Colm Cille, a bhí ceangailte le cultas Cholm Cille agus manaigh ó Oileán Í, Í Cholm Cille, a bhunaigh é sa chéad áit. Agus mar shampla, b'fhéidir an lámhscríbhinn is mó cáil in Eoraip, b'fhéidir, ná The Book of Kells, an Leabhar Ceanannais, agus an t-ainm atá, an t-ainm eile atá ar an lámhscríbhinn sin ná Soiscéal Cholm Cille. Agus so tá go leor leor de na lámhscríbhinní is mó agus is cáiliúla agus you know is suimiúla ceangailte le scéal Cholm Cille agus le cultas Cholm Cille agus leis na mainistreacha Cholm Cille. Níorbh é Colm Cille an t-aon naomh Conallach amháin, ba iomaí naomh eile, Fionnán, Beigile agus Dúiche ina measc. Tá cnoc ann i Machaire Rabhartaigh darb ainm Cnoc na Naomh, in ómós daofa siúd ar fad. Ach cad é an scéal taobh thiar d'ainm an chnoic sin? So táimid anseo ar Chnoc na Naomh anois agus de réir an tseanchais, seo an áit ar sheasaigh Naomh Colm Cille siar ag clapsholas na staire. Naomh Colm Cille agus Naomh Beigile agus Naomh Fionnán agus Naomh Dubhach. Agus tháinig siad go dtí an ceantar seo agus bhí siad ag iarraidh an Chríostaíocht a thabhairt isteach go Oileán Thoraí. Bhí Toraí fíorthábhachtach san am sin. Agus rinne siad cinneadh eatarthu féin, cibé acu a chaithfeadh bachall s'acu isteach go Toraí gur sin an té a bhéarfadh an Chríostaíocht go Toraí. So ar an ábhar sin thoisigh Naomh Fionnán ar dtús agus dúirt seisean, Le mo chuidiú féin agus le cuidiú Dé rachaidh mo bhachall go Toraí agus chaith sé an bachall ach cha dteachaidh sé go Toraí chuaigh sé soir go dtí bhuail sé creag i mbéal na farraige amuigh in Eas Fionnán ar an Fhál Carrach taobh amuigh den Earraigh Rua ansin agus tháinig uisce amach as an chreag ansin agus tá an tobar ansin go fóill. Ansin ina dhiaidh sin bhí Naomh Beigile Agus dúirt Naomh Beigile a phaidir, Le mo chuidiú féin agus le cuidiú Dé, rachaidh mo chraisín go Toraí agus chaith sé an chraisín agus cha dteachaidh an chraisín go Toraí, chuaigh sé soir arís agus thit sé ar Dhulacha Beigile agus chuaigh seisean fhad le Tulacha Beigile agus thóg sé an teampall s'aige ansin i dTulacha Beigile. Agus ina dhiaidh sin bhí Naomh Dubhach agus dúirt Naomh Dubhach paidir s'aigesean fosta agus sin paidir a dúirt sé ná le mo chuidiú féin agus le cuidiú Dé rachaidh mo chraisín go Toraí. Agus chaith sé an craisín ach arís cha dteachaidh an craisín go Toraí, chuaigh sé agus thit sé istigh ar Oileán Dúiche ar chúl Inis Bó Finne agus chuaigh Naomh Dubhach isteach go Oileán Dúiche agus thóg sé teampall s'aige ansin. Agus ansin ar deireadh bhí Naomh Colm Cille agus Sheasaigh seisean ar mhullach an chnoic anseo ar bharr Chnoc na Naomh agus dúirt sé an phaidir. Agus sé an phaidir a dúirt Colm Cille ná le cuidiú Dé agus le mo chuidiú féin rachaidh mo bhachall go Toraí. Agus chaith sé an bachall agus chuaigh sé go Toraí agus thit sé istigh ar Oileán Thoraí agus de réir an tseanchais tá sé ráite Tá leagan amháin ann a deir gur oscail na farraigí agus gur shiúil sé isteach go Toraí agus tá leagan eile sa tseanchas a deir go dteachaidh sé isteach ar churach agus nuair a leag sé cos ar iúr Thoraí gur fhág sé lorg a choise ar chreag istigh ansin ar an oileán agus sin rud a thug Colm Cille isteach go Oileán Thoraí agus a thug an Chríostaíocht go Toraí agus sin agaibh scéal Chnoc na Naomh. Ar bharr Chnoc na Naomh is an lá geal ag briseadh, lóchrann na mban ag tógáilt a cinn. Ar i bhfad soir ag imeall na spéire, ó a Rí mhór na glóire n'aoibhinn bheith ann. Ná haoibhinn bheith ag féachaint ar dhorchadas na hoíche, ag fágáilt a bhealaigh le solas an lae. Na cladaí, na gleanntáin, na locha 's na sléibhte, an spéir is an fharraige ag gearradh a ngré. Nach aoibhinn bheith ag éisteacht le glór binn na n-éanach. Ar an ardán ag cantáin 's ag ceol. Éist leo nó sinne go d'ofráil na maoine, sílim go gcluinim an amhrán go fóill. Ar bharr Chnoc na Naomh is an riabhach gorm ó leabaidh ag breathnú 's ag féachaint ar aoibhneas an domhain. Smaointe atá ag líonadh m'intinn. Inse, Gleann na sléibhte go suaimhneach 'na luí. Cloiseann tú siosarnach na gaoithe fríd an chúiscríobh is gliogarnach an uisce ar na clocha atá faoi. Tá na huain bheaga mhara go truacánta ag méirí, tá na máithreacha ag imeacht ag sléibhte dóibh féin. Tá na huain dá leanúint go brách dá dhiaidh sin, nó b'fhearr leo bheith súgradh le héirí na gréine. Thart fá na beanna tá na faoileáin ag scréadaigh ag cuartú a gcoda chomh fíochmhar 's chomh géar. Is iomaí corr beag agus ascaill a gheobhaidh siad nó stadfaidh imeacht orthu nuair atá siad ag fáil. Ní chluinfidh mé feasta na fuaimeanna deasa bheadh le mórtáil ar maidin thart fána thaobh. Is ní fheicfidh mé choíche na radharcanna aoibhinn, tá an lá geal ag briseadh ar bharr Chnoc na Naomh. Mar a chuala muid, deirtear gur thit Bachall Bheaglaoich sa cheantar seo, áit a bhfuil Teampall Chúlaithe Beigile anois, achar gairid ón Fhál Carrach. Tá an cros meánaoise is airde in Éirinn lonnaithe anseo ag Teampall Ráithe, agus deirtear sa bhéaloideas gur thug Colm Cille do Naomh Fionnán é. Deirtear gur bhunaigh Colm Cille a chéad mhainistir i nDoire. Tá an tionchar s'aige le brath ar ainm na cathrach fiú, Doire Cholm Cille. Tá an áit nasctha go dlúth le Colm Cille go fóill. Táimid anseo anois ar bhallaí na cathrach, ar bhallaí cáiliúla stairiúla chathair Dhoire Cholm Cille agus tá sé tábhachtach go maireann an traidisiún eaglasta sin laistigh de bhallaí na cathrach. Taobh thiar díom anseo tá Eaglais Naomh Aibhistín agus creidtear gur tógadh an eaglais seo ar an láthair chéanna nó iontach cóngarach don láthair áit ar bhunaigh Colm Cille a chéad mhainistir nó an chéad eaglais anseo i nDoire a aithníodh an t-am sin mar an Dúchreaglais nó an Eaglais Dhubh in aimsir Cholm Cille. Maireann traidisiún sin agus an tábhacht sin laistigh de bhallaí na cathrach. Tá an láthair seo mar chuid de Shlí Cholm Cille nó de Camino Cholm Cille agus is ón láthair seo a thug sé faoin dúshlán an creideamh a chraobhscaoileadh le pobal níos leithne anseo i nDoire agus i bhfad i gcéin fosta, ar ndóighe, nuair a chuaigh sé go hAlbain. Bhain Colm Cille féin le Cineál Conaill agus an rí a bhí ar Chineál Conaill an t-am sin ná Aodh Mac Ainmhire agus bhronn rí Chineál Conaill, Aodh Mac Ainmhire, bhronn sé an talamh seo ar Cholm Cille ar mhaithe le mainistir a bhunú anseo i nDoire Cholm Cille agus léiríonn sé sin an caidreamh idir idir cúrsaí Críostaíochta agus cúrsaí cumhachta agus an tábhacht a bhain leis na caidrimh pholaitiúla sin ó thús ama. Baineann ainm Colm Cille leis an chathair seo go fóill, ar ndóighe, agus is cosúil gur imigh an naomh ón áit seo in sa bhliain 563. Tharla Cath Cúil Dreimhne cúpla bliain roimhe sin in san áit a bhfuil Contae Shligigh san am i láthair agus is mar gheall ar an bhaint a bhí ag Colm Cille le conspóid agus leis an chath sin a d'imigh sé de réir cuid de na saineolaithe. Má léimid Beatha Cholm Cille agus i bhfoclaí Adhamhnáin féin, is ar ifreann in Alba iomann nó gur imigh Colm Cille mar gheall ar an bhuairt a bhain le cúiseanna an chatha sin i Sligeach. Dar leis an bhéaloideas, nuair a d'fhág Colm Cille Doire, stad sé sa tSrúbh in Inis Eoghain. Tá leacht ann a bhfuil cros greanta air agus foinse uisce in ómós do Cholm Cille nó seo an áit ar stad sé fá choinne deoch uisce ar a bhealach go hOileán Í. Seo an áit dheireanach in Éirinn a chonaic Colm Cille sular imigh sé go hAlbain. In ainneoin go raibh Colm Cille ag imeacht thar lear, bhí sé ag dul go ceantar Earra-Ghàidheal in Albain, a raibh dlúth-nasc aige le tuaisceart na hÉireann. Nuair a shroich Colm Cille Éire Ghàidheal, deirtear gur bhuail sé le Rí Conall Mac Comgaill Rí Dhál Riada in Dunadd. Chuimsigh Dál Riada oirthuaisceart na hÉireann agus cósta thiar na hAlban ag an am. Ní raibh ach 13,000 idir Éire agus Albain ag an phointe is gaire. Labhair muintir Éire Ghàidheal Gàidhlig, a bhí iontach cosúil le Gaeilge tuaisceart na hÉireann, mar sin ní raibh aon fhadhbanna cumarsáide idir an dá phobal dá bharr. Fiú sa lá atá inniu ann, tá an chumarsáid eadrainn iontach furast mar gheall ar na cosúlachtaí idir Gaeilge Uladh agus Gàidhlig na hAlban. Tá dún eile ann go raibh í na áite coisricthe Ró-Chríost cuideach agus mar sin bha na Ceiltigh bha creideamh an Chríost a teanna sin cuideach bha fuireach dlúth leis na daoine agus féachann an tiondannaigh de chreideamh Chríost. Ach tha mise ag smaoineamh an deoch é do ghíle agus a fhíle chaith de bhuille agus de ghí agus den duine go héin sna mainneacha na manaich bha leis ar tír an oileáin fhia agus rud do thabhairt don rí arís go mba chóir dha bhí chomh fada ar falla nach feicfidh Éirinn tuilleadh. Agus san mar sin an ní í fhéin tha clach sin agus sé clach cúl rí Éirinn a thaca air agus tha de crannchur ann ag an áit sin nach bhfeicfidh Éirinn ar fad ar falamh mo dhéas agus san ar an uabhar sin do thosaigh sé istigh manachan ag Anania. An rud a theach ar rí rí Colm Cille sé go raibh duine is a tháinig is a dhéidh agus sé Eaghnán. Naomh Ághan ná Fhionnán, thá sin ag rá arís, bha goid corr is 100 bliana sa dhiaidh ná apa ana n-Eilean agus scrígh eisean Vita Columbae beatha ag Colm Cille agus bha agenda aici fhéin aici Fhionnán agus tha tha mórán de na scéalacha ina dhiaidh sé sé seo an ábhar aici fhéin ar fad ach sé rud cútramach a bha sin agus cha rabh a cheart rud ag Breandán nó ag Mogh Luaig agus mar sin ghas Colm Cille mórán as ainm eile ná na soiscéalaithe eile a bheadh in Alba ag an am sin. Ach cuiú Colm Cille sé duine mór a bh' ann agus duine ainmeamhail a bh' ann agus do bheith cruaidh tha mi suaimhneach go raibh ceart agus mar sin scaoil an creideamh an an Earra-Ghàidheal agus bha na beatha bheadh na manaich bha ag obair leis beatha cruaidh a bh' aca bhí iad ag éirí tráth agus i gcomhnaí agus bhí iad déanamh trasc agus bhí iad ag dul amach agus ag cultach go raibh ag seinn na salaman ar fad chuile lá agus corruair bhí iad amach sa mhuir agus na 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 séasach mar seo agus i gcónaí agus ag seinn na salamain le chéile amach ins an uisce. Bheadh mór ar Inbhean cuideach a bhí aca agus thá ag cultach go raibh each ag Colm Cille féin agus bhí an d'each ag obair ar shiúl an rud na rasa réidh agus agus an lá an lá mo dheiridh a bheith ar an tsaol ins an tsaol seo tháinig d'each ris agus bheith crídach ag d'each agus thoisigh an d'each ar caoineadh agus sin thoisigh Colm Cille ar caoineadh agus bha na deora ag sileadh ar an dís aca. Is toil liom an scéalach sin. Cuiú mo dheireadh thall tháinig an lá far an raibh Colm Cille ag faireachán go raibh t-am aici díreach an tsaol seo a fhágáil is a bhí leis an dTiarna. agus ghuigh sé dhaoibh go raibh seo bheith déanach agus bheith an lá sin féin bheith scríobh ag déanamh lámhscríbhinn agus dealbhán de Salm 20 agus 14 agus sciúr é ar scríobh ag píos den tsailm tha grean Ach orthusan a iarras an Tiarna cha bhí maith ar bith a dhíth agus leis sin gach é an salm sin. agus cha é istoich agus bheadh sa tseana gcur bheith Aifrinn aca agus shiúl ag an altar ar an oidhche sin agus 500 céir 20 17 agus mar sin gach é dílib a príse lein. agus tha theas na ionad far a bhfuil oilithreacht agus aoradh agus urnaigh a dhéanamh. Ghlas. Mo radharc tar sáil sínim do chlár na n-árach níghin, mór deir mo dhrúise glais glébhuil mar féigim tar mhais Éireann. Fuil súil nglais féachas Éireann tar a hais is ní fhacaidh sé ré a lá, fir Éireann náid a mná. Colm Cille sa Senate. Lá agus é ag imeacht i marc, a chúl a thabhairt ar ar chleacht sé, ar fhir agus ar mhná a mhuirnigh sé, chaith Colm súil chaoithiúil siar. Chaoin an tsúil ghlas sin deor, deor ar bhlas an tsáile a raibh saothar saoil inti, deor a d'imigh ina nimhní i bhfairsingeacht dheora na mara. Agus cibeal abhaile á thiontú ina slioparnach uisce ar chláraí báid, gaoth ghéar ghoirt a dhéanamh de bholadh a thíre dúchais, Maidin gheal an chladaigh eibhir á leagadh i léithe cheo na farraige. Rinneadh dha chuid dá anam. Anam caoin a fáisceadh as míorúiltí agus earráidí. Agus cé gur uabhar agus mórtas a luadh leis, acht agus éidearbhú a d'iompair bile Chonaill sa tsúil ghlas sin thar muir leis, agus sa deor a shil uaithe. Sileann an deor sin go fóill in uiscí ár gcóstaí, fá chríocha Chonaill, san fheoil, i Sruth na Maoile agus in uiscí Inse Ghall, agus maireann rian de Cholm inti, a dhiongbháilteacht chreidimh, a mhórtas cine, a dhea-bhéal cainte, tréithe a aithnítear go fóill sna daoine a dhéanann na huiscí is na cóstaí sin a thaithí. Iad siúd a thugann dúshlán gach tine, daoine ar cás leo gaol, fód agus filíocht, agus a gcaitheann súile cumhaidh ar a gcríocha, tráth a bhíonn cladaí úra á gcuartú acu. Ó Ghartan go Gleann Cholm Cille agus ó Dhoire go hEarra-Ghael, cérbh é Colm Cille? Conallach cráifeach, ceolmhar, cruthaithe, ceanndána, cróga agus cumhachtach a d'imir tionchar ar chreideamh, stair, litríocht agus féiniúlacht na n-oileán seo, agus a imríonn tionchar orainn go fóill.